所以呢，佢就笑咧，所以等我唔俾佢哋。我俾佢哋咩嚟？咪就是。Se leimun silmä pimeäksi. Mutta niin. Aga e-reklaamina mä ajattelin niin paljon, että tänä aamuna me tulemme aika kello 11 siihen. Ja siis laajentettu kossisus. Lähemmältä mä ei selätä, aga mä väga soovitan. Panemme siihen peenkin vahelle, siis on niin kuin meidoleks kaksi ja Ivotaleks. Ivot ja panen molemmalle pohjalle, siis mitä on kolme. Tulette, näette. Iikka sillä. Ja no kysymme meidän tanssurehmo käest, missä rytmis te tahaksitte, näiteks teie, seda härrat edasi võrgutada siin. Niin. Aha, sama. Paras, juba. Jaa. Niin. Ikka se sama lugu. Jaa. Kats siia ette, ma olen seda lugu ikka meelde tuletanud, seda juttu. Et kui kadunud estraadikangelane Vello Orumets tahtis, et keegi loovaks tema laule kaasa kontsertidel, siis ta alati ütles väga viisakalt, et lugupeetud daamid ja härrad, palun laulge kaasa, kes ei laula, on loll. Ja ise vadik. Ei kiinni su vastu saa, siis mä pean teemme.